Tá rud difriúil ag na bannaí, gach banna atá anseo, nach bhfuil meascán an-deas ar Agus tá fad. muidinne, Frankie Gavin agus na Danú againn anseo, tá seisean ag cruthú rud iomlán úr leis an ghrúpa atá aige sa bhóinse, rud atá bunaithe is dóiche ar swing agus Grappelli agus an Hot Club. Agus sa chéad mír eile tá seisean ag seinm, tá sé ar an fheadóg stáin ag seinm port a d'fhoghlaim sé is dóiche nuair a bhí sé 15 bliain d'aois agus léiríonn sé go bhfuil sé, tá sé go smior ann, an traidisiún agus tá sé ábalta é a ghlacadh áit éigin eile. Agus sin an cineál rud atá muid ag iarraidh a thaispeáint ar an chlár seo.